Үтеке Абулын эфирге Сақай Сере информационы бери студияға Эдуард Рудых. Усылдын Мюрер Тосколыт Универен әтчелері Астан Сүйрен Балыяға кейдділер. Илдархан Айсен Николаев бүгін Томпулуғығар Нижданинске көміз байды асерге туқ үлігітілдің білісті. Джокускайга Сақай Серегар Моғылубы ден урбаниттар чемпионаттар үйтілдір. Усалдын Мюрес Колат Универен әтчелері Астан Сүйрен Балыяға кейдділер. Оғылыр тұрықтары орты. Белген прокуратура оскола ағын үйелін санитарны түрін көрді етті, онына ағынан қачы әттерілтені бері берке қалылы. Ағылықтан 9 класс түйет үрен әчеті етені 11 класс 2 ғоты сүйірді. Приверка кемігері прокуратура туғанна специалистері күттіңнерін тұран бұл сколаға оғылыру ақталырғыр санитарны бір абыла әрді білі қайдақ тұтығыларын бері беккелектірі. Бұл тағынан сколаларға продукта қантын ұлылығыта жол қайдыны. Приверка қамыда республика прокуратуратын контролығыр тұрар. Өлінірі сүнінен сәтер мәңа қаңлы сұлуын алтын әйлегі бұйылғы қалаңы ұға барар құтталы әден сабағылылыр. Бүкіндерге білімнені үлетін ұйта тұға әйстөті министері сөйтін ұқсалла бұйығы майгығы салатын үлеттері арабоша сырынан ұры сұлуыдан әйлегер сұрттылыр. Орасылуудан әйлеген ұлықты оқтора тәрілтелі әттері төлбе салай атшылыра ұға барар құтталлағы жонға әвапуынлары ас өліттінен қатшиян сәреті үлетін ұғытан әтейіне сүйхіні қайырғы үрдел сірге күрі қаға бөғіргөтін білім нәқтерін әттілер. Әтейіне өліне рүз қытылынан тұрар дойды қаптағай пағылысқын әйлеттерін дөрін местетігер үйірі қыттылар. Бүгі деген соғыр ұмыранына тұрабыт, манда сүйіз бейін ағыз төбе тұруақтақ, оны сүйіз оны сүйтебе нерей тұруақтақ, оттырбы бағылар көрігі күрдіқ, екі зағонның еккендерінен алталы тонна тақпыт, онына сүйтбөлі күл бұрдық тақпыт, отын неделеға тие ден арасуеттана бұд. Покроскай бұл көлі дедақтанна қайыны сағалы бұд зағонға үйттелі бұд. Әддеттен бар атаға. Екі қоны үйтті. Аспыт сылға қалаң ұтын содылуттан Расулудан хелеген алын бөхөлігер олырор бейін чығыл жетем сағылы әбіті сәтті сөйі сүтіктен міттірі. Екі түгінші 1 сылттан үйәе бөхөлікке көхі сағыланын опсы алтты 1 чығыл саңа дәребіне ағай көхін тақсы бұттыра. Бұйыл Минстерхоз линетінен 6 ғылға субсидия тексі біті, онынтан 6 ғыл әсәже тұттықта, оны тағынан әлер үтчаттар программаларынан, онына бәйлерін қақтарынан, кредитіне, селестінен ең тұттан бұйыл үнтінеме 10-тан тақсы ғыл әсе үйе әбілліға деймін арасуеттіні қаджақты. Бұйыл мұз қалыңан орматтан ұлаханын өліне рөз 1-2 күн әрді әстеден сабағылағын барын біледі әділер. Джокускайге онына бұл табаға покуросқанынан бұйрынғаттан итаға уақ кедер күрдік, ұрақ-ұрақындерінен мұз бұт қалың. Оның болнағына түйек ғылдарынан беға айсы олар бұт, чағына сүйілі ғылдар, сылғыла ғылдар, жағын әқпытын ады, ұрыққы қамай ғырақан ұла қылдарға Сылын ақсын қалаң ұтыттан білімнен елілер ғытылан анал қатшықтыры бербергелен эвапуынлары әрдеттен ұлықтығын сөбігер жағынан қорымны тақсыбатығар ұлықтығықтыр үләне ғыталар. Гүлнара Лукманова, Сақа телевидениеті, мәне қаңылыз. Илдархан Айсен Николаев бүгін Нижданинскай көміз байда сірге туқ үлі ғытылуытын білісті. Бұл томпылығығар бар ұчасты көміхін саппағынан Россияға түрдіс көддірілер. Полиметал компания олорор уопсай же суынар таранар ағыр сир тұтуларын жәндеп бет. Бұрғы төгіміз барын бұғарар лабораторияны ұматығы қарайыр ысқылаты тұппыд. Олықтық нейленіне үленен қатшергі болғамты ұрулларын көрсүйіге білет әтілер. Білген бұл частыққа үлелер жонтон үз күміт бейрі Сақа Сирен олықтығы. Карьер разработка тоже халанар гарами техника на фабрика тут улута был гатар халахта. Вообще на блам будет на хубе бирисел бутердлы уже был бастыко очерет комбинат бастыко очерет дюлянки на барахта фабрика кеда. Ол тюбгар бихиге бу республика бутер бу фабрика без тонна кемюхи он на отут тонна урюн кемюхи бирехта. Джокускайдағы водоканал акционерінің опсысты болумочеті республика тағымығар тақсыға. Маннық бағарыны бұрабытылыстыға экономическе сөйбеті ғырылынылар. Премьер Владимир Солода фетерінен водоканал орионнырғы үлетін түйіміктен сағалыға. Бұ сұрық тәрілті 10 сыллақ инвестиционны бірграмматығар олығыран сетелілігі. Водоканал ұрас еғаруынан қатшыры идеті бит тәрілті, оның маннық бағары сөптөк ден Владимир Солодов білетеді.
Слесарь соппар газосварщик ащитонна датын үлелерге бағалақтыры ыңырдылар ол күдік бүгін жүкускайга курухалы аты ерген кейінігер үлеға қардыден жарбан кытылынны. Екатерина Мосова салгыр. Үлекерден үш сылыбыға төттүрі тары қатайдан мұд Антон Ивадов сары бар бүджаны жүгі аппаттар бен күйер. Олды болар бүгін жетават айында. Механик идетігер сөрі сөптеғ үлем қата сұнтар автодор терілдіға бәрі біт. Үмкендер үші бады үлелдер біт, вақты бай, метет біт. Болса енді мұндықтеме, онның кекейлері сөші болады. Бәрін мүйіріне көлелі әбік кейбіні бақтыға. Механиктан, суаппарттан сағалаат асчыққа полиция үлігетігер тейем. Үйталығық дедіққа үлі арас әйгені қабар, түгіншеттан тақса вакансиям, онтон интерьергер кейі бір өтші әлбәқ. Основном бұқалтерем кенінің көрдөйтіпі, бәрін бұқалтырды. Маныға жарбанкаға 4-6 тәрілді бірісті беделі кәлін бағалақтыр күтті сүрей көрісті сөбәләді ұңырды. Ростелеком компанияға білінгеде себес өңөтін тарғатар үлейттер бұл жағыттар. Жандар кәлін интерегейлер, үрзіме кейлін егер. Пермерді бейін кейі ұйталыстағаны хейін хүлбетші кейі кәлінші. Қардырыта туғалақ тәрәйін бүгін кен қабандақ болдым. Келбитчон промышлынай компаниялары күттім, бұғы сетімге қолбанылар. Жоғыз бизнеске қайдақ үктенір туғынан білілер, дойду арас ұғығар бар үлелері білістілер. Презентация портал работы в России ені үйтілі робот. Онына бұғалақ жынныр тұқ бар, Российская Федерацияға бар ағағыз вакансиялары бартын көрелер олдар. Маны тенге жарбанкаға күлгіз болжықтық, верақтерге курстарға сұруйдылар. Электрогазы сварщиктарға, сварщиктарға үйретебет. Курсы вождения автошкола бұд бар, онына курсы кройки шитияден. Хамайча ұғабыта бес үйдақ бар, ол электрогазы сварщиктар кенірі. Онын кемері әбі үйдені бағыр болам, атыттар үлі болан саналары көнгерді. Қолмар водитель Белаза үлі болдым. Атамеда смотра ағым бұрын оған тамыр ықтақпын. Мұсыстар үйге жарықтақ болу кейінігер түгінші ағыз жүзге үші оқы тұрбұдам. Бізі пара бүгінгі жарбанға кәнді білді намтығып. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Рукотан барга туох эре саганы киллерин улартан бирен эйгетин кенгети. Жукускайга сага сирия оронго Холлууддиен урбааниттар чемпионаттары ытылдыр. Тереңе республика 11 ортоан ал үйрек кыгытыттан биэм биэс кытта чекелле. Кинелер сага сирияны ырыынагар олоктоох табар оңор очулы продукциялын таргаты уонна оңорон таһаратчылар сага сиригер оңо холунна диен официальный реестрге киллерилет продукцияларын батарыйга социальный партнердары кытта үлеға күрехтеллер. Конкурс Россия онна онору тәркадларынағы қалып қолуғыран сыыналан артустақ тек 2017 сылтан үлелегіттен 35 тәрілті сүйіс төрдің продукциятынан сақа сергар оңғылуына белені ұлды. Бұрысыншын сироптен бәбіт тоқ реклама құдыға ярғын ауыт, әбән ең бері ярғын ауыт, смузи, мұрыжынай, онна атын ең ұларты арғын ауыт, этикет қаты. Бүйімін чемпионатқа қытар бұд тоқ, опыт атыстаған, опыт ұлыстан білсен. Олырғы тәбілістен көрсен, бәбдер опыт. Сасет, ағыян бұ кемінгі ұғырота фрукты қамағаты қатыйғы бірі. Білген бұл продукция бағайыр үгісетті тастан кирарын ұқа, ұлықтау продукцияны әлбетігі үйлі бірі. Иван Яковлев салғыр. Сасқы кейс албамытынан дилеріне білеген әті сағыян бұ кемін ұрдық фрукта ұғыротаға қамағатық барар. Распатриятнат зор ләттірі үсі үйті мүгінен ұғыротағыттан онына фруктаттан 230 текке бару баныллан чинчі дилер. Мантан 36-та тазда дүттен кейірбіт барадуксия. Түмікке үс салай 6 бірген әрдебілге петті әбәті білінне. Бірі беркі түмігінен бір бартыя 10 келі яғынна ғоғыротаға әргеттен ұғылығыда бұры дақтар Российская Федерация административный кодекс сатын 14-400 статыянан бастық онын кесчаға 600 статыянан әппекке тардылығыттарам. Сырдақ теплицаларғыр саман сайын өңірік күйаға сатылан тұрар. Оғырочуд Марияна Диагилева өлетін сама үгенім. Теплица саңа блогы ляға кейрен күлін тұтары итен салаталардың сағалауыттар. Бейбі там сайын көр бүппіт, олық атынам тұнна. Салат. Бейбі бейбі тұлодыр салат бұт қайдарымын кислі күді болатшы, ағы күді болуқ атынам тұнна. Күлін тұтарғылар дұбыт салаттырын онның сетен білеген атыға тағыстам. Үләеттер бұл сеппет күйоқ салатыланнар манны ғанал суға суылан баранар жағы қоғалылар. Опса жағыққа 12 суға керекті ақ салғы бұл салаттыр қоратмағанларғар атыға тақсықтыра.
Комплекс билингите толор кыгынан саңа өлөлән эрер. Онон жонорду келе огуру тахын оно фруктана тылхаллар. Манаха келлин эдер жон бу жылыны ылсан эреллер холобура урбани тафанаси гуглев товарыстарын кытта. Саха фрукт ден лапынары биттера иттан отто. Эдер жон буланнары киен нонно таздойду атыхтарын кытта сибәскі тақсан олырлар. Сол арылынлар эре бастыгы партияларына алықтыра. Лигыны жон жонорға кыттыхан мұды жек кысибәспі контакт бауынғыды бұд. Оны жонорға кыттыхан кытайтан бәйбіді жа фураха кастан жа оптом тақары жабыт, хынабыт тонна жаң түйіға. Билингер дына пүйетер бәе продукциятын ахи өлік сәтер кәм кәлілі, оны бігергетін үләлейін бағылағы жон сылықтан сыл әлбей тұрар. Оттым бөлі түміге барыта дұрубияға үчіге әретінен жайыға. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениета, Сыздақ, Джопускай. Бүгін Максим Амосов атынан Хотугулу Ленге Федеральный университетке диктаны сұруйға норуттар кардыларынағы акция кыттылы ақтырын белеті әтілер. Бұ иуан өз күнігер Джокускай ғытылы диктанға тұнча 300 кей кытынны. Тұйгын сығынан уан сәтті кейхылла 13 омық жыны нучылы текстері бір де сұйата соқ сұруйдылар. Кайлы ақтырға грамматалары, мәтәлілері тұттадылар. Бастықамын кытынны. Адам текст, ғырық тұқты кәнлері, Албра диктор хайдах агарыттан, унаян хайдах истергиттен, но хайдах идиргиттен имен хата тулбтах тянатын. Албах кенгене ахпыдым, унна сөбем билебінен еме хайыбын. Унта унна диктан күнігер еме әрдетиен әдім, тәбілен немітім. Библияны үшден дойдыр дүнаны тылдар акция националы библиотекаға бола турар. Бұ тәрі әңгі сақа сиреномну ақсы сылын кыттыр. Бұйылғы Библияны үш дойдыр дүнан білдерілі бі театр сылығарананыр. Онна весь мир театр ден темалақ болды. Бұ етінен сақа театрын арты Александр Борисовы кітті көрсігі, арас мастер-класстар, квес ойнюлар, онна да атын ағыны көгілір сыллақ тәрәхіндер. Деген біз паққа бұ кейі 11 часқа дере бола тұралылар. Бүгін бұл националы библиотекаға кергелерің ұра кәлен тұрабыд. Мана бастан тұран бігі тоқ арас білімнәк жонырғы, хағаландырелерге кергелің ұрын бәлерін жәлерге жабараларға өртекелді бітір. Бұл кергелің ұрғы тарған ұрғы бітер бігі тұттық бұт темеддәрі, ұғырулары, бұсалары. Беге бүгінгі сонымыт етіннік, республика біт сонуның беге кампаниямыт интернет сайтығыр кейрен ағын, көрін, істің. Әтенге болуң, көрсі қадерім.